Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Якшур-Бӧдья ёросысь нырысь «Восток», бӧрысь «Лидер» нимын возёс банкротэн ялэмын. Хозяйствоез куашкатӥзы, гуртоос ужтэк кылизы. Берло дыре наркотикен ӵемысь эшъясько быдэ вуымтэос. Антинаркотической комиссиын выль ужан амалъёс ӵектэмын. Удмуртлыклы нимысьтыз саклык. Александр Бречалов «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзчиосыныз пумиськылӥз. Удмуртиын лэсьтӥськонын кутӥськись материалъёс тырмыт уг поттӥсько. Со сярысь вераськизы Кун Кенешлэн азьветлытэзлэн кенешоназ. Лэсьтӥськонъя элькун министрлэсь ужзэ быдэсъясь верамъя, шаерын туннэ куд-ог юртъёсты пуктон дугдытэмын. Мугез, валамон, коньдон тырмымтэен. Туннэлы шугъяськытӥсь объектъёс вань Можга, Алнаш, Кез, Сарапул ёросъёсын но Ижкарын. Со дыре ик Удмуртиын лэсьтӥськон удыслы материалъёсты поттон сярысь но вераськон ӝутэмын вал. Со понна луонлык вань, шуиз Кун Кенешлэн тӧроез. Федерал программаосын но рос-просгес ужаны куриз Владимир Невоструев. Федерациысь вуэм коньдон дыраз уже лэземын ӧз луы ке, вуоно лэсьтӥськонлы уксё чылкак но сётытэк быгатозы. Удмуртилэн трос потенциалэз, вань предприятиос, кудъёсыз быгато ужаны писпуэн, солэсь поттыны быгато пайда и лэсьтыны не только доска, шуом, но уже умой строительный материалъёс, фанера но, шуом, ДСП но и мукетсэ но. И соин ик со отраслез кулэ развивать карыны, озьы ик асьме элькунамы вань глина, кудӥзлэсь можно лэсьтыны умой кирпич, шуом, можно лэсьтыны и пеноблокез но. Быдэс улонзэс гурт возёсын тыршемъёс туннэ тужгес пичи юнматэм уждунэз но уг басьто. Якшур-Бӧдья ёросысь нырысь «Восток», бӧрысь «Лидер» нимын возёс банкротэн ялэмын. Хозяйствоез куашкатӥзы, гуртоос ужтэк кылизы. Кыӵе мылкыдын улэ туннэ Кыква гуртысь калык, таяз адӟытонамы. Таӵе суредэз ож бервылэн но ӵошатыны уг луы, озьы шуо туннэ Якшур-Бӧдья ёросысь Кыква гуртын улӥсьёс. Куке но татысь «Восток» хозяйство азьмынӥсьёс радын вал. Нина Гаврилова возёсын агроном луыса ужаз. 80-тӥ аръёсы кысконо скалъёссы гинэ 500 йыры лыдъяськизы. 2000 гектар пала муос гырысько-кизисько вал, картовка мерттылӥм, трос ю-тысь кизьылӥм, собере вузаса табыш поттӥськом вал, шуэ нылкышно. Секыт аръёс луизы но, каллен-каллен калыкъёс, колхозын туж секыт луиз, калык каллен кошкыны кутскиз нефтяникъёс доры, колхозын адями ичиомиз, ну, уг ни тырмы вал ужась но, ну, кӧня быгатӥськом, всё равно ужаськом вал. Со секыт 90-тӥ аръёсы возёс бырыны ӧз сётскы, нош 2005-тӥ арын нюръяськыны ӧз быгаты ни. Ӵапак со арын возёсын уждунэн 300 сюрс манет пунэмъёс кылдӥзы, возёсэз банкротэн ялӥзы. Со дырысен кивалтӥсьёс арлы быдэ кык-куинь пол вошъяськизы, вера «Восток» хозяйствоын со аръёсы ужам экономист Татьяна Вахрушева. Котькудӥз пудоосты вузаны выриз, со дырысен ик гуртоос понна пенси ёзэтэ коньдон тырымын ӧвӧл, шуэ ӧнерчи. Быдэс улонзэс скал кыскисьын ужамъёс али тужгес ӧжыт уждун мында но уксё уг басьто. Туж жаль, вроде ужам, ужам, и тани тӥни таӵе номыриз гуртмылэн ӧз кыльы. Ми поколенилы, конечно, туж кепырес луыны кулэ, ма ми бӧрсьы кыле хозяйстволэн. Ми ведь лыктӥм та хозяйствое но, хозяйствоын котьма вань, зернотокъёс но, склад но, котьма ужа вал, фермаос но ужало, а ми ужам, ужам, и мыным потэ, со политика банкротство, политика, процедура банкротства хозяйствоосты тани тӥни та калэ вуттэ. Банкрот луэм бере возёсэз 2012-тӥ арын «Лидер» нимазы. Выль ним но колхозлы азинскыны инъет ӧз сёты. Али пенси фондэ коньдон вытъёс уг тырысько. 800 сюрс пала пунэмъёс люкаськемын. Банкрот улсын туннэ возёс быремын лыдъяське. Мон али единственное кык письмо гожтӥ административной комиссие, выль басьтӥсьёсыз, кин басьтӥз тае, озьы ведь дунтэк. Соосты утялтыны косны. Ну, дисциплинарную ответственность, административную ответственность привлечь шуиськом ӟуч сямен соослы. Не знаю, маке быгатозы-а, уз-а. Татын ведь одӥг гинэ ӧвӧл хозяинэз али. Кинлы сое вузамын, милемлы уг но верало. Нош али гурт калык куштӥськем музъемъёсты межевать карыны кутскиз. Котькуд бусылы быръемын кыл кутӥсь. Мокшы муниципал кылдытэтлэн тӧроезлэн верамезъя, туэ ик пӧрмиз ке, бусыосты арендае басьтоз Шаркан ёросысь «Ошмес» возёс. Али вераськон мынэ 10 ар сярысь. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Александр Бречалов туннэ антинаркотической комиссилэсь кенешонзэ Удмуртиысь кунпуш ужъёсъя министрлы Александр Первушинлы тау карон кылъёсын кутскиз. Толон Ижкарысь одӥгаз огъя улонниын воргорон кык муртэ, нылкышноез но солэсь 16 аресъем нылзэ, пистолетэн кышкатыса заложникын возиз. Полициын ужасьёс соосты утьыны быгатӥзы. Нош воргорон ассэ ачиз быса быдтӥз. Нош наркотикъёсъя югдур шаерамы берло вить ар ӵоже уг воштӥськы. Наркоманъёс ӧжыт уг луо, егитомиз соослэн арлыдзы гинэ. Ӵемысь асьсэзыз быдтон сюрессэ кожо быдэ вуымтэос. Матысь дыре шаерамы наркотикъёсын нюръяськонъя месячник ортчоз. Со улсын 40 пала ужрадъёс чакламын. Александр Бречалов ӵектӥз та туэ ужез мукет сямен ортчытыны. Ужрадъёсы одно кысконо егит азьветлӥсьёсты, адӟем карымон адямиосты. Спортъя ужрадъёсты но быдэ вуымтэослэсь тунсыкъёссэс санэ басьтыса ортчытъяно, шуиз Бречалов. Тренировкае потэмез, кыӵе ке но шудонэ пыриськемез понна егит муртэз одно ик дунъяны кулэ. Нырысетӥ инвожоысен элькунын кыр парсь вылэ пӧйшуран вакыт кутске. Кыстӥське со кема дыр ӵоже, тулыспалозь. Озьы ке но, пӧйшуран катъёсты тӥясьёс сюрыло, инкуазез утёнъя министерствоын тодэ вайто. Йыртэмам понна кыл кутоно луоз одӥг-кык арозь пӧйшураны лэзись ужкагаззэс таланы. Со сяна, инкуазьлы ваем ыштонэз коньдонэн берыктытыны быгатозы. Куронъёсты тӥяса ӵемысь пӧйшураны потало егитъёс. Тани милям тулыс лэземын ӧвӧл огшоры пыӵалэз кутыса гыжаны возь кузя, яке тон пукиськод потсаны ӵырез пуктыса, ай ӵыръёсты возьмаса, яке ватскыса пукиськод ӟазег возьмаса, нош милям та вакытэ кылдэ ни, адямиос пыӵал куто, разрешение басьтӥзы, малпало, всё, пыӵалмы вань, разрешениемы вань, быгатӥськом котьмар карыны, но правилоез уг чаклало. Александр Волков улонысь кошкемен Удмуртиын 24-тӥ куартолэзе траур ялэмын. Со сярысь пуктэт кутӥз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Со улсын шаерен куншетъёс лэземын, культура юртъёсын ортчытыны чаклам шулдыръяськон ужрадъёс уратэмын луозы. «Мынам Удмуртие» радиоын но телеканалын куд-ог программаослэн но передачаослэн потон дырзы мукет нуналъёслы выжтэмын. Тодады вайтом, Александр Волков Элькун президент луыса 2000-ысен 2014-тӥ арозь ужаз. Бӧрысь Федераци Кенешлэн ёзчиез луиз. Улонысь кошкиз Германиысь одӥгаз эмъяськонниын. Удмуртилэн нырысетӥ азьмуртэныз люкиськон ортчоз 24-тӥ куартолэзе Ижкарысь Свято-Михайловской черкын. Ватозы Александр Волковез вирнуналэ Хохрякиысь шай вылэ. Элькунамы луонлыкъёсъя «Инвестируй в Удмуртию» нимо карта кылдытӥське. Отчы котькуд ёрос аслэсьтыз ӵектосъёссэ пыртыны кулэ. Сьӧлта ёрос куинь проектъёссэ ӵектэ. Сое тӥнэз уже кутон, йӧллэсь сиён-юон поттон но туризмъя кластер кылдытон. Ёрослэсь луонлыкъёссэ дунъяны вуылӥзы ужбергатӥсьёс. Инвесторъёсты кыскон вылысь аслэсьтыз ӵектосъёссэ котькуд ёрос быгатыса возьматыны, вузаны кулэ. Ёрослэн сайтаз пыр-поч ивортон интыямын мед луоз. Со сяна, кызьы пусйиз «Удмуртия» телерадиокомпанилэн кивалтӥсез Марина Городилова, проектъёслэн азинлыксы ивор вӧлмытонъя сӧзнэтэн но герӟаськемын. Нялтас вераса, пумиськонын сьӧлтаос каторга кырӟанъёсъя фестиваль ортчытыны мылкыдзы сярысь веразы. Ӵапак та ёрос пыр Сибирь сюрес ортче вылэм. Со вылтӥ декабристъёсты но революционеръёсты ссылкае келяллязы. Крезьгуръя ужрадэз гудырикошконэ ортчытыны юнматӥзы. Удмуртлыклы нимысьтыз саклык. Александр Бречалов «Удмурт кенеш» огазеяськонъёслэн ёзчиосынызы пумиськылӥз. Ӝутэм юанъёс трос. Соос пӧлын Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен 100 ар, кун кылъёсъя кат, удмурт лулчеберетъя центрез усьтон. Разговор должен быть честный, откровенный. Не надо там думать, что какие-то вопросы лучше не озвучивать и так далее. Абсолютно открытый, честный разговор. Кенешон пӧртэм пумо пӧрмиз. Капчи, ас кужымен вормоно ужъёсын ӵош нылпи площадка лэсьтон, кылсярысь, вал юанъёс сюресъёсъя, школаос ӝутонъя, нимысьтыз вазиськон Ижысь Ленин ёросын поликлиника лэсьтонэз йылпумъяны курыса. Мы изыскиваем у себя средства, чтобы нам достроить эту поликлинику. Я об этой теме знаю. Это долгострой. У нас недостроев огромное количество, к огромному сожалению. И не все они, буду честен с вами, не все они про то, что денег где-то не хватило. В большинстве случаев это про, будем прямым языком говорить, про разгильдяйство и про неэффективность. Коньдонэз малпаськытэк уже кутон шараяськиз кенешчиослэн мукет куронзы бӧрсьы. Соос ӟуч театрлэсь азьвыл юртсэ удмурт чеберет юртлы сётыны курыса вазиськизы. Александр Бречалов театрлэн юртаз шутэтскон нуналъёс куспын вуылӥз. Чурыт йылпумъян лэсьтэмын вал вордӥськонэ аппарат кенешын. Очевидно было, если мы хотим эксплуатировать их долго, то нужно их менять при капитальном строительстве. Зачем мы отремонтировали фасад и часть, чуть-чуть маленький кусочек здания? Я логику не могу понять. Слушайте, там же придётся всё, мы его будем делать. Я встречался с Удмурт Кенеш, их просьба, значит, по центру удмуртской культуры, она совершенно справедливая, объективна. Йӧскалык дышетон но соин валче учебникъёслэн кун аккредитациез ортчымтэзы. Туннэ нуналлы федерал перечне пыртэмын покчи классъёслы чакламъёсыз гинэ. Гимназиос, соосты уйпал но лымшор ёросъёсын кылдытон. Глазкарын юрт но шедьтэмын ни. Мукетыз бадӟым юан — кун кылъёсъя кат. Ми басьтӥм кык отрицательный, шуом, йылпумъян та катлы. Одӥгез лыктэмын прокуратураысь, мукетыз лыктэмын правительствоысь. И со герӟаськемын соин, что доплатаос тырылыны по законодательству, шуом, али законодательствоя со сыӵе луонлык ӧвӧл. Ми тоже приписать карим вал сыӵе, видимо, пунктэз, кудӥз вера со сярысь: анай-атайёс асьсэос несут обязанность гражданское, как гражданский долг, о ведь, что удмурт кыллы, анай кыллы дышетыны пиналъёслэсь. По семейному кодексу со уг яра шуыса. Ну, в общем, трос гинэ сыӵе пичильтык, мон шуысал, наверно, конгыръяськонъёс, но туннэ нуналлы соос уг сёто со законэз, со катэз улонэ пыӵатыны и сое кутыны. Та юанэз но Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь нимысьтыз эскеро шуыса оскытӥз. Со ик пусйиз: Ижысь 180 нылпи садъёс пӧлысь куинез гинэ удмурт. Со ӧжыт. Та сярысь одно малпаськоно, Удмуртиын улӥськом. Ачиз но Александр Бречалов удмурт кылэз дышетон борды кутскем ни. У меня есть учебники, есть классные в Ютубе прям уроки, их несколько, там, начиная от грамматики и заканчивая какими-то конкретными фразами. Но я изучаю, я считаю, что это, в общем, нужно. Не обещаю, что там книжку смогу прочитать или песню спеть, но, по крайней мере, общаться, как элемент такой уважения, как сами коллеги называют, титульной нации. Такое в моей повестке есть. Удмурт Кенеш огазеяськонэн пумиськонъёс одно ик луозы азьланяз но. Уго куинь ар ортчыса, Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен 100 ар тырмоз. Чапак юбилейлы дасяськон ужрадъёслы кутскон туннэ сётӥськом, пусйиз кивалтӥсь. Азьланяз котькудзэ ортчытоно ужрадэз нимысьтыз эскером. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нылпиослэсь гужем каникулъёсыз радъян понна туэ Удмуртиын 390 миллион манет уже кутэмын луоз. Бадӟым саклык висъяськоз секыт югдуре шедем семьяосысь но анай-атайтэк будӥсь нылпиослы. Нырысьсэ туэ ёросъёсын быдэ вуымтэосын ужанъя комиссиосын учётын сылӥсь 105 нылпиос лагерьёсы интыямын луозы. Со понна 1 миллион манетлэсь ятыр уксё висъямын. Со сярысь пресс-конференциын ивортӥз дышетонъя но тодосъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Алексей Шепталин. Удмуртиын гужем оглом 726 лагерьёс ужаны кулэ. Соос школаос бордын усьтӥськозы, со сяна кар сьӧр ужан но шутэтскон лагерьёс кылдытэмын луозы. Али ужъюртъёсты дасян бордын тыршо. Солы элькун коньдэтысь туэ 41 миллион манет висъямын. Лагерьёс усьтӥськылозы Роспотребнадзорлэн йылпумъянъёсызъя. Лэчытэсь куронъёс пуктӥсько котькуд ужъюртлы. «Кык полэс шуд» нимо фестиваль ортчоз матэктӥсь арнянуналэ Ижкарын. Ужрадэ пыриськозы эгызэос. Акция быдэс Россиын радъяське. Егит анай-атайёс кыктоосынызы, куиньмоосынызы но, оло, ньыльмоосынызы паркъёсын пумиськыса нылпиоссылы праздник ортчыто. Кылем арын акция Россиысь 72 каръёсын радъяськиз. Ижкар туэ кыкетӥзэ пыриськоз. Пумиськон космонавтъёслэн парказы ортчоз. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.